Yo, Boss Jer. Kaya na. Joel. Boss Joel, coming na. Happy birthday, Boss nandito na Joel. Happy birthday. Masyallah. Wala kanta dyan? Walang kanta-kanta? Bye! Happy birthday. Sa'yo ang pulutan. Sa'yo ang inuman. Mga kanta ng happy birthday. Natok na si Jamil eh. Kaya pala. Yan, luto mo ito ano. Karderita. Best. Sus. Sarap. Ako. Ano mo lang yan dyan. Guys, ganito kami pag nag-fishing mga boss. Ano ba? May sinasabi si Jamil oh. Ano sabi? Ano yan, boss? Panglasa. Pasok na sa palasa. Panglasa. Red Sea? Hindi. Sabi kay Jerry. Magaling si Boss Jerry magluto. Pasok sa panglasa eh. Boss Jerry, pasok daw sa panlasa ni Boss Jamil oh. May quality rito. Sarap daw, sarap. Syukran. Ha? Tinikman pa lang. Tingin pala. Tirahan mo ako boss, baka busin mo ha. Hindi natin para sa akin. Sige na sige. Balat na. Yan ang maya. Birthday ni Boss Will eh. Birthday ni Boss Will. Live na live. Shoutout kay Boss Ruel. Yun, Boss Paulo. yun. Titi. Yung Rida po sabi magme-message. Hindi naman. Sige boss. Kain, kain. Kain mga boss. Boss Jerry, hindi pa rin daw malasahan eh. Boss Jamilo, Man pa rin. tuloy pa rin yung tikim eh. Sabi niya kanina, pasok na sa panlasa eh. Ang apat na putim. Subaw pa lang, ulan na. Kain, kain. Adlaw.